Bhângkalan, daerah Sumenep. Ècèng-pancèng dân kaulâ, Pak. Kadhi ponapa, Kèyaè? Ponapa ènggi? Tanggapna ajunan tentang masalah nasab Alawi. Kan viral, ta' ghi, pa' ghi? Masalah habaib viral gitu. Dân kaulâ ajâwâb, Pak. Dân kaulâ ta' nya'-bânnya', Kèyaè. Dân kaulâ ta' ngangghuyâ kitab. Coma abdhina mator ka ajunan, abdhina kènto aghâdhuwân imam. Maksodda kadhi ponapa? Abdhina kènto aghâdhuwân imam. Imamma abdhina kènto tabâta bân Banyuanyar. Salaghi Kè Faisal bin Abdul Hamid, Kè Hasbullah Muhammad Syamsul Arifin pagghun cinta ka habaib, pagghun senneng ka habaib, Masduk bân katoronna pagghun cinta ka habaib. Mon sala kadhi ponapa? Kitab lagi, Pak. Mon sala kadhi ponapa? Ghâmpang jâwâbhân ghu'-lagghu' mon sala, Kè. Sompamana dân kaulâ èhisab ghu'-lagghu', tanya'aghi bân malaèkat, "Masduk, embân ma' cinta ka Habib rowa? Jhâ' Habib rowa penipu." Ghâllu, ghâllu, ghâllu. Habib rowa penipu, ko-ngako. Arowa ngoca' katoronna Rasulullah. Ternyata arowa bânnè, Masduk. Ma' ghi' kacintaè. Dân kaulâ bisa ajâwâb, dân kaulâ cinta kènto malaèkat, ta' kor-sakor cinta. Dâ' remma, abdhina ngèrèng ghuru. Sapa ghuruna bân? Kèyaè Faisal bin Abdul Hamid, pottrana Kè Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud. Kè Ahmad Mahfud mantona Kè Abdul Majid. Kè Abdul Majid santrèna Syekhona Kholil. Kè Abdul Majid pottrana Kè Abdul Hamid bin Isbat bin Isbat bin Ishak. Asambhung dâ' Wali Songo. Bânnya' sè nolongna ghu'-lagghu'. Alhamdulillah. Maso' akal, ta' ghi, pa' ghi? Maso' akal, Pak. Tapè sabhâligghâ mon sala, Pak. Sala bâji' dân kaulâ ajunan. Habaib èca'-koca'è, ghârâ-ghârâ noro'. Pas sala ghu'-lagghu' maso' dâ' sowarghâ. Kèng mandhârân maso' dâ' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Maso' dâ' sowarghâ sadhâjâ, tarètan. Dân kaulâ ajunan ngènoma aèng Talaga Kausar. Bâdâ Rasulullah neng ka'dissa', pas èparèksanè dân kaulâ ajunan. Sèra sampèyan? Abdhina ommatta ajunan. Abdhina cinta ka ajunan, èsto dâ' ka ajunan. Amolod malolo, maca shalawat malolo. Ajâwâb Rasulullah, "Èngghi, ghulâ onèng. Kèng napa salana poto ghulâ ma' èkabâji'in bân sampèyan?" Napa èjâwâbbhâghina, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin al-qail, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qaimi bihuquqillah, wa ala alihi wa ashabihi wa junudihi wa ansarihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'adah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. والله غفور رحيم. أما بعد. Sadhâjâ para ulama, sadhâjâ para guru, sadhâjâ para alim, Al-Fadil ajunan guru abdhina ajunan sadhâjâ, Syekhona wa Murabbi Ruhina, Raden Kiai Haji Ahmad Faisal bin Syekh Abdul Hamid, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, jhughânan ajunan Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ali Wafa, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, ajunan Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Baidawi, ajunan Kiai Ali Bakir, ajunan Kiai Haji Asmuni, ajunan Kiai Khalil, sareng sadhâjâ para ulama, para guru, para tokoh masyarakat sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. Jajaran pemerintah, wabil khusus Kepala Dhisa Baru Tèmor, ajunan Sayyidil Ah, Al Ustadz Solehuddin, sareng sadhâjâ perangkat dhisaèpon, po-seppo kampong sè laèn sè abdhina cinta sayangi. Sadhâjâ panitia bhuju' jamin. Sadhâjâ panitia haul bhuju' jamin, bhuju'na dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Samoghâ ghâniyatta ajunan sampè' kalakona ajunan èkel-tèkella ibâdâ sareng Ghustè Allah, sehingga ajunan èparèngana tekka hajat dhunnya akhèrat, barokah omorra, barokah rejhekkèna, barokah èlmona, samoghâ dhuliyâ èpadâpa' dâ' Mekkah Madinah kalabân gelar haji mabrur makbul. Amin, Allahumma amin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi ajunan tan-tarètan, la-bhâlâ, famili, tatangghâ sè sami-sami èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kalabân rahmat maonah hidayahèpon Ghustè Allah, abdhina ajunan bisa ghi-pangghi è arè samangkèn ka'dinto, è bâkto sè molja, è kennengngan sè molja, along-polong sareng orèng-orèng molja, tapangghi kalabân kabâdâ'ân sè sanget molja. Samoghâ tapangghina dhân kaulâ ajunan è arè samangkèn ka'dinto dhâddhiyâ pan-saponapan tandhâ odi' molja iman Islam, matè èpamolja kalabân iman Islam, lebbi-lebbi èpamolja kalabân kalimat La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, sampè' èghibâ dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Kadhu kalènaèpon shalawat sareng salam samoghâ'â tetteppa èatorraghina dâ' ajunanèpon Nabi Rasul pèlèyan, Imamul Anbiya wal Mursalin, Nabi sè sanget molja, pamimpin sè sanget adil, Nabi sè sanget parduli ka ommatta, pamimpin dhunnya akhèratta dhân kaulâ ajunan, ajunanèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â dhân kaulâ ajunan sadhâjâ padâ kèngèng ngaollè syafa'attèpon beliau. Amin, Allahumma amin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Tarètan, bil ikhtisar saos, adhâbu masalah haul 1000 arè, 100 arè, tongtong wâ'-duwâ' bân sè laèn, ka'dinto tojjhuwânèpon mènta'aghi sapora dâ' ka orèng seppo sè ampon dhingghâl omor. Èngghi non ngghi? Aponapa ma'na budhuwâghi rèng seppo sè ampon dhingghâl omor ka'dinto, tarètan? Karna ta' langkong, Allahumma shalli ala Muhammad. Karna bângaseppo dhân kaulâ ajunan, rèng seppo dhân kaulâ ajunan, manossa ka'dinto pernah odi' neng Bâru Tèmor. Pernah odi' neng alam dhunnya. Dhunnya èkoca' darul imtihan, rumah uji coba. Kongang rèng seppo dân kaulâ ajunan pernah ngalakonè kasala'an, sèttong kasala'an, duwâ' kasala'an, tello' kasala'an, sè ghi' ta' sempat èpènta'è sapora dâ' ka Ghustè Allah, maka kasala'an kènto pagghun èhisab, Pa'. "Wa nus'alu ba'da dza an kulli syai'in." Sèttong-sèttong kalakowan kènto pagghun èpènta'è pertanggungjawaban sareng Ghustè Allah. Dâ'remma carana untuk maringan sèksaan, carana maringan hisaban kènto, dhâbuna Rasulullah, "Yurfa'ul adzabu lil amwat bidu'ail ahya." Bisa ngangka' dâ' ka sèksana orèng sè bâdâ è dâlem kobhur kalabân du'ana orèng sè bâdâ è alam dhunnya. Lè kan mangkana Rasulullah adhâbu, oh, sallallahu Muhammad. Rasulullah adhâbu, tarètan, "Irhamu mautakum biddu'a au bissadaqah." Beccè' nèserra dhibi'in kabbhi manossa. Orèng bâru tèmor, lakè' binè', towa ngodâ. Mautakum, dâ' mayyidda dhibi'in kabbhi. Nèser kalabân napa? Biddu'a, pertama kalabân du'a, au bissadaqah, atawa kalabân sadaqah. Subhanallah. Du'a, tarètan. Oh, sallallahu Muhammad. Du'a. Dhi'-andhi'na dân kaulâ ajunan du'a. Lè kan mangkana dân kaulâ ajunan mon terro mabhunga'a ka bângaseppo sè ampon tinggal omor, ka rèng towa sè ampon tinggal omor. Ketika dân kaulâ ajunan lastarè asolat, ngalakonè parkara bhâghus kènto. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Sènga' jhâ' kaloppaè, angka' tanangnga. Fatihah èatorraghina dâ' rèng seppo duwâ' abdhina Ghustè, Bulan bin Bulan. Al-Fatihah. Sè pertama. Nomer duwâ', angka' polè tanangnga, mator dâ' Ghustè Allah. Ya Allah, eppa' embu' abdhina ka'dinto mahlok ka ajunan, Ghustè. Eppa' embu' abdhina kènto ommat Islam, Ghustè. Eppa' embu' abdhina kènto ommat Muhammad, Ghustè. Sè cè' rajâna dhusa dâ' ka ajunan, Ghustè. Sè lako la nyala dâ' ajunan, Ghustè. Kèng abdhina nyo'on dâ' ajunan. Sapora'aghi dhusana, pamaso'aghi ghu'-lagghu' dâ' sowarghâ kalabân tanpa hisab, Ghustè. Amin. Allahumma Allah. Lagghu' bâca polè, du malem bâca polè, tello malem bâca polè, bhunga rèng seppo dân kaulâ ajunan, Pa'. Alhamdulillah. Saamponna dân kaulâ ajunan lastarè adu'a, Allahumma shalli ala Muhammad. Ka'dissa' dân kaulâ ajunan dhing la adu'a, Pa'. Rèng kobhur kèsa hadir, Pa'. Samangkèn kènto. Samangkèn, bhuju' jhâmin kènto. Hadir, mangghi'in dân kaulâ ajunan. Iyâ kèng ta' paddhâng, yu. Mon pas paddhâng, bu, buru kabbhi, tè. Tèngghi bâgi. Napa parlona? Ngaminaghi napa sè dân kaulâ ajunan pènta. Saamponna dân kaulâ ajunan palèman dhâggi' kènto. Sadhâjâ. Kènto èdu'aaghi sareng bhuju', èdu'aaghi sareng èssèna makbaro ka'dinto. Napa cèpon rèng seppo dân kaulâ? "Allahummaghfir liman nawwara qabrana wa basysyirhu bil jannah." Ya Allah, sapora'aghi sadhâjâ dhusana tatangghâ abdhina, dhusana la-bhâlâ abdhina, famili abdhina, tan-tarètan abdhina, na' poto abdhina, Ghustè, sè ghi' matèra' dâ' ka kobhurân abdhina. "Wa basysyirhu bil jannah," bân patennangngaghi odi'in, papadâ bân patennangnga neng sowarghâ, Ghustè. Amin, ko, Pa'. Duh, pas karo roko' bul-sebbulân sampèyan, Pa'. Duh, la. Songko' rèng-mèrèng ta' ètemmo karona. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma shalli ala Muhammad. Kan mangkana ta' langkong mon ka bhuju', tarètan. Dân kaulâ ajunan entar ka bhuju', entar ka asta, jhâ' rèng-sabhârâng kalako. Fatihah bhâi bâca. Polana dân kaulâ pernah kejadian kènto neng bârâ', Pa'. Dân kaulâ neng tèmorra compo' kènto, Allahumma shalli ala Muhammad. È tèmorra compo' kènto bâdâ bhuju', makbarona bhuju' duwâ', Pa'. Neng nang-kernang, along-polonga kènto. Èka èlèbâdhin malolo. Bân bâkto lèbât, bân mangkadhâ ka acara lèbât. Ta' toman ambu sakalè dân ghulâ. Dhâddhi, dân ghulâ kapèkkèran, ta' nyaman, ngoca' ka supir, "Cong, ka'dinto. Mayu pola ambu, è ka'dimma? Neng makbarona bhuju', aponapa ajunan?" "Iyâ ngajhiyâ, Cong. Maca'a tahlil, èngghi ngèrèng." Totop lekkas ambu, maso' dân ghulâ ka makbarona bhuju' kadhi kèsa. Dâpa' ka dâlem Fatihah èbâca. Marè Fatihah, langsung Yasin èbâca. Yasin èbâca, tahlil. Marè tahlil, du'a. Du'a parappa'na man-nyamanna. Pas dâteng rèng binè' acalana'an, yu. Ngara entara jhâlânan bâk jhâu ngara. Dâpa' ta' maca du'a, ma' kodhu maca Fatihah èko. Ma' kodhu maca Yasin. Du'a ta' adu'a, yu. Dâpa' pas makalowar pèssè dâri calanana. Èkettan duwâ'ân. Èpakalowar, pas èsabâ' neng è attassa makbarona bhuju'. "Ya', bhuju', sadhâkona engko'. Du'aaghi engko', yâ, du'aaghi tang lakè, du'aaghi tang ana', mandhârân padâ'â tekka hajhât." Ghulâ ngoca', "Ah, ghân bilâ bhuju' sè abhâlânjhâ'â polè, kana'?" can ghulâ. Bhuju' ta' abhâlânjhâ'â polè, non. Èngghi. Bhuju' la ta' parlo ka dhunnya. Korang bânnya' mon karo satos makè sajuta. Korang bânnya' 10 juta. Korang bânnya' makè samiliar. Lebbi bhâghus ètèmbhâng nyabâ' pèssè samiliar, lebbi bhâghus nyabâ' dâunna tengghâng du lambâr, sabâ' di attasna. Napa tojjhuna? Salama dâunna tengghâng kènto ghi' odi', maca'aghi tasbih, tojjhuwânèpon mènta'aghi sapora dâ' ka Ghustè Allah. Amin, kotè. Molè bhâi torè. La ongghâ. Cè' kabhuruna sè molèya. Ya Allah, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, dân ghulâ sè ngatorè kènto Ustad Tretan kènto. Ustad Kholil sareng Kè Asmuni ka compo'. Abit ampon, Pak. Neng la abit jadwal pas ghi' temmo isè ka Bujur. Bujur Tengnga, samangkèn kènto. Allah, dâ' remma dâ'. Telpon malolo molaè ghellâ'. Dân ghulâ posang dâ' remma. Sè Bujur sèttong, yâ pon. Dân ghulâ marèksanè sareng pasèra sè bhâru kènto, Kèyaè. Dâ' ka Kè Kholil malemma. Sareng Kè Faisal bin Syekh Abdul Hamid. Buh. Ghulâ haraman ngèdhing asmana Kè Faisal, Pak. Ngètèk molaè dâri compo', Pak. Apa sè kabânta can ghulâ? Duwâ', Pak, can ghulâ sè cè' ngètèka. Tong, tello', tello'. Tong, Kè Abdul Mu'in Bayan. Nomer duwâ', Kè Ahmad Faisal bin Syekh Abdul Hamid. Nomer tello', Kè Hasbullah Samsul Arifin. Ri'-bâri'in bân Kè Hasbullah Samsul Arifin haram jhukemmi malolo, yu. Alhamdulillah, dâpa' kènto ghi' ta' rabu. Alhamdulillah. Arè, nyaman dâ' can ghulâ. Alhamdulillah, mandhârân barokah. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Rèng seppo dân ghulâ abâli polè ka dân ghulâ ajunan, tarètan. Rèng seppo dân ghulâ ajunan kènto molaè ghellâ' bhunga, Pak. Mala sakèng bhungana, tarètan, ta' nèng bhândhing kalabân bhungana dân ghulâ ajunan. Rèng Bhâru Tèmor kènto bhunga molaè ri'-bâri'in, ta' ghi non ghi? Anapa? Bhâkona èpalarang. Alhamdulillah, bu, kejjhâ' larang bhâko ghân 70, 75, 80. Alhamdulillah, makè la-bhâlâ tadâ' ngalto' sakalè ka ghâru. Ya Allah, dâ' remma dâri can ghulâ. Mandhârân èpabarokah, amin, Allahumma. Kèng ta' nèng bhândhing, tarètan, kalabân bhungana dân ghulâ ajunan. Kènto, Fatihah, Yasin, tahlil, sholawat, ngajhi, dhâggi' bhâkal ètotop kalabân du'a. Sodako sè pètar dâ' panjhennengngan sadhâjâ kènto. Saamponna dâpa' dâ' bhuju' jamin, napa sè terjadi? "Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." bhuju' jhâmin kènto lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'in emmas, intan, permata, jemrud sapossa'an alam dhunnya. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Lebbi-lebbi du'a ka'dinto. Samangkèn kènto dân kaulâ ajunan parappa'na bâdâ neng silaturahmi, kènto ghi non ghi. Masya Allah, bâdâ neng pangajiân, kompak lakè' binè', sè towa kompak, alhamdulillah. Sè ngodâ padâ kompak, alhamdulillah. Sè lakè' kompak, alhamdulillah. Sè binè' padâ kompak, alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Du'ana dân kaulâ ajunan kènto. Hebat la samangkèn kènto, Pak. Pertama. Terros, Pak. Terros, yu. Hebatta dân kaulâ ajunan hadir ka silaturahmi samangkèn kènto. Sebelum berangkat dâri compo', sebelum berangkat kènto, Pak. Ghi niyat, "Bismillahirrahmanirrahim. Engko' satèya entar ka bhuju', entar nyelasè. Engko' satèya entar ka pangajiân. Engko' satèya terro entar silaturahmi." Ghân niyat saos kènto, Pak. Dhusa-dhusana dân kaulâ ajunan kènto ampon èsapora sareng Allah. Alhamdulillah. Kènto sè pertama. Nomer dua, saamponna dâpa' dâ' kènto, alongghu dân kaulâ ajunan molaè ghellâ'. Tahlil èbâca, Yasin èbâca, shalawat èbâca, ngajhi ètotop dhâggi' kalabân du'a. Ka'dinto dân kaulâ ajunan lebbi bhâghus ètèmbhâng asholat 4000 raka'at. Amin, Allahumma. Kènto sè pertama. Nomer dua, tarètan. Kènto keutamaan tapangghi neng arè samangkèn kènto. Du'ana dân kaulâ ajunan kènto wajib èkatarèma bân Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Wajib, tarètan. Sè èbâca ghellâ' Fatihah, sè kadu'a dân kaulâ ghi' bhuru, dhâggi' ètotop kalabân du'a, kènto du'ana wajib èkatarèma. Ma' bisa makè? Oh, jelas kènto. "La yajtami'u qaumun muslimun yad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa stajaballahu du'a'ahum." Mon bâdâ sèttong kaom, kaom kènto duwâ', tello', empa'. Sèttong maca du'a, sè laèn maca amin, maka du'a kènto wajib èkatarèma bân Ghustè Allah. Alhamdulillah. Kan mangkana mon ka pangajiân jhâ' ru-kaburu sè molèya. Kadhâng parembhâk kabhârengnga, "Kè, engko' ghi' nyarè ceddhing, yâ, iko." Iyâ, jhâlân. Ètos-dântos sajjhâm ta' dâteng, tarètan. 2 jhâm ta' dâteng. Mo-temmona ko'-roko'an neng romana sè pangaro jiyâ ko. Allah, jhâ' ru-kaburu, palebur majelis taklim kènto, yâ. Modhâbu rèng bâru, oh, masduk roh. Masduk roh aghâ' kèng ta' kaburu. Mon kaburuna padâ, yu. Èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Mon kaburuna kaburuwân dân ghulâ mala, Pak. Anapa? Ghâr dâpa' ka compo'. Kerrong ka sè è roma, ampon. Abâ', ta' langkong, bârâmpa arè ta' katemmon panèka, Pak. Makè katemmon, iyâ bâjâ apa sè ngecassa, tè? Torè, ta' langkong, ta' langkong, sapora, sapora. Bâjâ apa sè ngecas? Mangkat pagi bâjâ mangkèn. Dhâggi' molè pokol 12, pokol 1. 1 la ètemmo tèdung. È bâdâ remma'a. Dhu pas èkèco' asli, Pak. Jhâ' bânnè santrè, tè. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon kaburuna padâ, parèksanè ka kèyaè sè adâ'. Padâ, dhâbuna Allah kènto, "Wa kanal insanu ajula." Bân bâdâ sapa manossa arèya andi' sifat kaburu. Torè ghulâ atanya'a, panjhennengngan sadhâjâ molaè ghellâ' kaburu ta' kaburu, Pak? Pakompakan kaburu ta' kaburu, Pak? Kaburu. Èngghi ango'bhâr jhâ' bhârâ bhâi, tè. Alhamdulillah, masduk bâk narè' molaè ghellâ' sè dâtengnga dâ' kènto. Buh, du'ana orèng bâru panèka. Alhamdulillah, ma' ghi' masduk mandhârân terros ta' dâteng. Marè Fatihah, Yasin, tahlil, mahallul qiyam, sambutan, molè marè. Terros pagghun ta' dâteng. Sampè' abit. Dhing la abit motorra ngombâr dâri bârâ'. Ngoca', "Dhu, sè pangaro, ghi' dâteng lèng èko." Alhamdulillah, jhâ' ru-kaburu. Tamon kèng kaburu, andi' sifat kaburu, dân kaulâ ajunan biyasa kaburu. Biyasa, kor bisa èjâ-kajâ. Insyaallah, dân kaulâ ajunan bhâkal molja. Amin. Allahumma amin. Duwâ', Pa'. Ros, èghi non ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Duwâ', tarètan. Dân kaulâ ajunan, kor jhâ' lakonè sè duwâ', bhâkal èpamandhi bân Ghustè Allah. Ponapa'an? Pertama, jhâ' ru-kaburu. Nomer duwâ', jhâ' jâ-rajâ ghuli. Èngghi? Torè. Pertama, jhâ' ru-kaburu, jhâ' kaburuwân. Èpamandhi bân Ghustè Allah. Contona, contona. Dân kaulâ carèta rèng seppo, Sayyidil Walid, Kiai Haji Ahmad Nurdin Hasbullah, mandhârân èsapora dhusana. Beliau kènto tarètan, ta' toman kaburuwân. Sè lastarè ta' toman kaburuwân, lebbi-lebbi masalah parkara bhâghus. Kadhi samangkèn kènto. Bâdâ pangajiyân, mon kèng ta' kèng abinda almarhum kènto ta' dhuli palèman. Ngantos sampè' marè. Jhâng la lastarè, ghubâr kènto, kènto almarhum. Sehingga apa-napa? Èpamandhi bân Ghustè Allah. Tatangghâ kènto mon sakè', Pa'. Mon sakè' dhimèn, mènta aèng dâ' almarhum. Fatihana pagghun, ghun pagghun. Bâca'anna ghun pagghun. Dân kaulâ cè' afal la, tarètan. Fatihah sè pertama, dâ' Kè Abdul Hamid Bakir Banyuanyar. Nomer duwâ', sè pertama, dâ' Kè Abdul Majid bin Kyai Abdul Hamid. Nomer duwâ', Kè Abdul Hamid Bakir Banyuanyar. Nomer tello', dâ' Kè Ahmad Mahfud Tabata. Nomer empa', Syekhona Kyai Abdul Hamid bin Kè Ahmad Mahfud Tabata. Nomer lèma', dâ' Sayyidil Jad Emba kènto, Kè Bakri Hasbullah. Ampon, bâca'anna ponapa? Bâca'anna sè pertama Alam Nasroh 11 kalè. Marè Alam Nasroh, shalawat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, qad daqat hilati, adrikni ya Rasulullah," 11 kalè. Kalimat tauhid 11 kalè. Ètanya'aghi sèrana sè sakè', eppa' kènto. Sèra nyamana Bulan bin Bulan. Èsrèpo aèng. Bu, èparèngaghi. Alhamdulillah, bârâs, Pa'. Alhamdulillah. Laèn bân dân kaulâ. Dân kaulâ èbâri'in nyoba, Pa'. Tatangghâ bâdâ sakè'. Tanya'aghi bân dân kaulâ, pasèrana sè sakè', Pa'? Eppa'. Padâ bâca'anna, Fatihana padâ, ta' èlebbi'in, ta' èkorangè. Bâca'anna padâ, ta' èlebbi'in, ta' èkorangè. Tanya'aghi, pasèra asmana sè sakè'? Bulan bin Bulan. Srèpo ka aèng, bu, èbâghi bân dân kaulâ. Alhamdulillah, sè èbâghi pokol 5, pokol 7 matè, Pa'. Alhamdulillah. Anapa? Laèn. Torè, nè, bhândhing bân bhuju' jhâmin, nè. Bhuju', bhuju', nè. Bhuju' jhâmin, bhuju' bâjâna, bhuju' macan alas kènto. Subhanallah. Bhuju' bâjâna, bhuju' jhâmin, bhuju' macan alas kènto, tarètan. Sakèngnga ta' kabhuru, lebur ibadah dâ' Ghustè Allah, lebur adu'a dâ' ka Ghustè Allah, masemma' dâ' Ghustè Allah, napa mandhi. Sakèng mandhina copana ta' nèng tèdâ'. Èngghi nèka ngghi. Laèn bân potona. Potona kabhuruwân, tè. Mon bâdâ pangajiyân, bilâ sè marèya èko? Bhender? Allah, bilâ sè marèya, dâri? Mon pas cè' abiddhâ iyâ palang rèya. Bhâjâng, "Assalamualaikum, assalamualaikum," ta' bâcaan langsung macal. Entar ka sabâ, entar ka bhâko, abâli' bhâko, subhanallah. Iyâ potona, napa polè karo copana? Orèngnga makè èlèngkana haram tadâ' napa, tè. Laèn, tè ghi nèka. Kan mangkana dân ghulâ ajunan, mon terro èpamolja bân Ghustè Ghustè Allah, ketika bâdâ kalakowan bhâghus, ngalakonè kabhâghusân dân kaulâ ajunan, jhâ' ru-kaburu sè molèya palebur mènta dâ' ka Ghustè Allah. Kèto sè partama, tojjhuwânèpon, mon terro mabhunga, irhamu mautakum biddu'a, kalabân du'a. Nomer dua, au bis sadaqah, atabâ kalabân pakompakan, atabâ kalabân sadaqah. Sadaqah kèto, masyaallah, hebat sadaqah kèto, Pak. Dâpa' sadaqah kèto. Allahumma shalli ala Muhammad. Malah dân kaulâ pernah abuktèyaghi, tarètan. Terros, Pak. Terros, non? Torè. Dân kaulâ pernah abuktèyaghi, tarètan, sèttong bâkto. Almarhum rahmatullah Sayyidil Walid kènto sèdhâ. Saamponna ollè to-pèttona, ollè 10 arè kadhiyâ. Dân kaulâ acabis dâ' Kabirâ Tèmor. Dâpa' Kabirâ Tèmor kènto sè mangghi'in Kèyaè Isbat bin Syekh Abdul Qadir. Èpangghi'in neng dâlem lao'. Parèksanè dân kaulâ, panjhennengngan ra èngghi. Ponapa kasokanna? Mator abdhina, Kèyaè. Ponapa ra? Rèng seppo abdhina ampon sobung omor. Bâh, maghi adhâbu polè panjhennengngan. Jhâ' pasèdhâna dân kaulâ dâpa'. Lo'-tello'on dâpa'. Ma'-lèma'an dâpa', to'-pètto'on dâpa'. Maghi madhâbu polè panjhennengngan. Bhunten, Kèyaè. Abdhina coma mator, rèng seppo abdhina sobung. Nyo'ona abdhina dâ' ajunan. Abdhina jhâ' coma angghepaghi santrè sareng ajunan, tapè angghepaghi pottra. Manabi abdhina sala, panglo. Tèngka abdhina sala, panglo. Kalakowan abdhina sala, panglo sareng ajunan. Abdhina siap narèma. Oh, èngghi ra, dân kaulâ narèma ka panjhennengngan. Èngghi, alhamdulillah. Coma ra, pessen dân kaulâ, Allahumma shalli ala Muhammad. Coma ra, pessen dân kaulâ, sènga' èngghi. Kalakowan bhâghus ponapa saos, sènga' jhâ' dina'aghi sareng panjhennengngan. Kalakowanna almarhum sè bhâghus, sènga' jhâ' dina'aghi sareng panjhennengngan. Oh, èngghi, siap ka'dinto, siap. Ampon. Èkènga'è bân dân kaulâ, almarhum kènto, Pak, lakona. Samènggu sakalèyan bân arè Jum'at kènto. Pagi, kènto morok obâng. 200, 300, 400, kadhâng 600. Èporop 5.000-an. Èparèngaghi dâ' na'-kana' kènè' kènto, Pak. Na'-kana' kènè' 5.000-an. Dhâddhi dân kaulâ tanda tanya, Allahumma shalli ala Muhammad. Tanda tanya sampè' mator dâ' almarhum kènto. "Bah, apa, Cong? Ajunan morop obâng 600, 500, 400. Kènto kan bânnya', Bah. Apa-napa bân ajunan cè' sombhângaghi ka masjid. Jhâ' sombhângaghi ka na'-kana'. Jhâ' parèngaghi ka na'-kana'." "Oh, mon ka masjid ta' bhunga jhâ', Cong. Mon kèng karo 600, 500, 400, 300, ta' bhunga jhâ' masjid, Cong." Masè kènto. Bânnya' orèng sè nyombhâng 1 juta, bânnya' sè nyombhâng 2 juta, bahkan ta' sakonè' sè nyombhâng 10 juta. Mon karo 600 ghâbây apa? Tapè mon 600 jiyâ èporop èpadhâddhi 5.000-an, Cong, pas èpètar ka na'-kana', molè dâri masjid aca'-kènca' na'-kana'. Pentol dhâggi', pentol dhâggi', pentol dhâggi'. Alhamdulillah. Artèna dâ' remma, dân kaulâ acarèta kadhi kènto. Mon kèng asadâkowa, ling-jhelling ghâllu, yu. Ling-jhelling ghâllu, oladhin ghâllu. Jhâ' kor asadâko. Arèya bhunga apa enjâ'? Mon ta' bhunga, empon jhâ' kasadâko. Mon ka orèng soghi 5.000, èbherri'na 5.000. Panjhennengngan èbherri'na 5.000, ta' bhunga, tè. Apa jhâ' satèya arghâna sakilo bhâko 70, mangko èbherri'in 5.000 èko. Alhamdulillah, subhanallah. Tapè mon èbâghi ka na'-kana', bhunga kènto, Pak. Allah, padâ ta' langkong. Allahumma shalli ala Muhammad. Contoh, contoh, contoh. Panjhennengngan orèng bhâru la-bhâlâ kènto. Pas anadhâr, entar ka Malaysia, saumpamana, saumpama. Anadhâr, Engko' mon sukses, alè-ollèya ka Lè' Masduk engko'. Mellèyaghina bhârâng sè larang, mellèyaghina bhârâng sè bhâghus. Dâpa' ka Malaysia, alhamdulillah, èparèngè sukses. Pon. Polana sukses, panjhennengngan entar ka shopping, mellè calana, mellè topi. Arghâna calanana ghân 2.000 ringgit, topina ghân 1.000 ringgit. Èbâghi ka dân ghulâ. Dân ghulâ kalakona ka pangajiyân, ka tahlilan, ngimamin. Dâpa' ka compo' parèngngaghi bân panjhennengngan. Kènto, Lè', sadhâka dân ghulâ èatorraghi dâ' panjhennengngan calana bân topi. Mon bâdâ panjhennengngan dân ghulâ ghi' mator kaso'on. Alhamdulillah, mator kaso'on, Ka'. Kèng mon atè ta' bhunga, Pa'. Ghâbây napa? Jhâ' calana. Pas èghibâ ka pangajiyân bân dân ghulâ. Èghibâ ka tahlilan, padâ bân samangkèn ghâpanèka. Ghellâ' kalowar dâri motor, dân ghulâ pas atobiyân acalana'an. Insyaallah adhâbu rèng bhâru ghâpanèka. "Ah, ghân bilâ Lè' Masduk sè ta' bârâs kana' èko." Alhamdulillah. Palebur asadhâka dân ghulâ ajunan. Sombhângan kadhi ghi' bhuru palebur nyombhâng. Èngghi non ghi. Anapa? Ta' langkong, tarètan. Orèng lambâ' ka'dinto èkanarèk husnul pakompakan. Orèng lambâ' èkanarèk husnul khotimah. Orèng cerrè' sabhâligghâ èkanarèk su'ul khotimah. Ma' bisa? Ta' langkong. Orèng lambâ' kènto bhungkana bâdâ neng sowarghâ, buwâna bâdâ è alam dhunnya. Kènto orèng lambâ'. Torè oladhi, oladhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng tamporan lèng-lèng. Conto. Bâdâ neng Bâru Tèmor. Kèng sobung kènto mon neng Bâru Tèmor kènto. Bâdâ rèng Bâru Tèmor. Lakona ngaddu ajâm malolo. Maèn slot. La nyala malolo. Tapè lambâ', Pa'. Lambâ' bâdâ janda, bâdâ randhâ, lakèna matè èntarè bân panjhennengngan, bân sè jhubâ' ghellâ', èberri'in pèssè 200.000, 300.000, 400.000, 500.000. Nèka, Bu', nèka kabâlânjhâ bân sampèyan. Kabâlânjhâ bân pottrana, kambulin ghi, du'aaghi dân ghulâ. Buh, nèka du'ana lowar biyasa. Napa? Pagghun èangka' tanangnga. "Ya Allah, ka'dissa' tatangghâ abdhina kèng cè' sarana samangkèn, Ghustè. Abdhina nyo'ona dâ' ajunan, Ghustè. Pasalamettaghi, Ghustè. Samangkèn kèng parappa'na cè' sarana, Ghustè. Pasadhârraghi, Ghustè. Samangkèn kèng polana cè' sarana ngalakonè dhusa dâ' ajunan malolo, Ghustè. Mandhârân bâdâ li' bân indhâdhâr, Ghustè. Padâddhiyâghi orèng sè husnul khotimah, Ghustè." Amin, Allahumma amin. Kan mangkana dhâbuna Rasulullah, "Al-fajirus sahi khairum minal ibadatil bakhil." Orèng jhubâ' tapè lambâ' lebbi bhâghus ètèmbhâng orèng ahli ibadah tapè cerrè' èko, Pa'. Allah. Torè, èngghi non ghi. Kan mangkana dhi'-andhi'na dân ghulâ molaè ghellâ' sè bahas dân bân panjhennengngan du'a sareng sodako. Palebur sè duwâ' ka'dinto, dân ghulâ ajunan insyaallah bhâkal molja dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma amin. Anapa polana? Allahumma shalli ala Muhammad. Aponapa polana, tarètan, sadhâjâ manossa ka'dinto bhâkal pakompakan. Manossa bhâkal matè. Dhâbuna Sayyidina Ali, "Al-mautu babun fa kullun nasi dakhilu." Matè jiyâ bâng-labâng, bân sakabbhiyânna manossa bhâkal maso' ka bâng-labâng jârèya ko. Matè sadhâjâ, ta' ghi non ghi? Sè lakè' matè, sè binè' padâ, sè soghi matè, mèskèn padâ, ghântheng matè, jhubâ' padâ. Dhâng la matè, napa sè èghibâ? Ghulâ tanya ka rèng bâru. Torè pakompak ajâwâb. Rèng matè nyambi napa? Labun. Nah? Labun. Ghi labun. Jâwâbbhâ rèng Bâru Tèmor. Ghulâ ghi' buru sadar. Jhâ' bahwa mon orèng matè nyambi labun. Kèng mon neng bârâ' tadâ' nèka carètana orèng matè ngèpè' labun, tadâ'. Bâ sè angghuy ka'rowa, sè angghuy ka'rowa kèng èangghuyin bân potona. Mon ta' èangghuyin dâ' remma, ngoso'a. Ma' kodhu ngoso' èko. Jhâ' mèkkèrè abâ'na dhibi' la ta' bisa. Sè èghibâ kèto sobung polè, kecuali ilmu bân amal. Dan kaulâ serrèng mator kènto, dhâbuna Imam Ghazali, "La tafrah bi ziyadatil mali illa bi ziyadatil ilmi wal amali sholih." Jhâ' bhunga dhibi'na kabbhi manossa, mon kèra dhibi'na kabbhi bân Ghustè Allah ètambâi dhunnya, mon kèra dhibi'na kabbhi bân Ghustè Allah èpakellar nambâi mellè motor, jhâ' bhunga dhibi'na kabbhi manossa, illa bi ziyadatil ilmi wal amali sholih. Sè pantes dân kaulâ ajunan bhunga, bân sè pantes dân kaulâ ajunan bangga, mon dân kaulâ ajunan ètambâi ilmu bân amal. Anapa polana? Li'annahuma rafiqani wa yu'nisani fil kubri. Polana coma ilmu ka'dinto, amal bhâghus ka'dinto sè dhâddhiyâ bhâreng dân kaulâ ajunan, molaè dâri dhunnya sampè' dâpa' ka dâlem akhèrat. Alhamdulillah. Pon, haul. Samangkèn ngallèya dân kaulâ mator, karna samangkèn kènto maulid tè ghi' non ghi. Samangkèn kènto sekaligus dzikra Maulidir Rasul, memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dân kaulâ mator ghellâ', Nabi Muhammad kènto pamimpin dân kaulâ ajunan dhunnya akhèrat. Èngghi non ghi. Ghu'-lagghu' sè abhilâ dân kaulâ ajunan Rasulullah. Ta' langkong. Bânnè coma neng akhèrat malolo, ghi' dhunnya, tarètan. Ghi' dhunnya. Ta' nèng bhândhing kalabân nabi-nabi sè laèn, ta' nèng bhândhing. Ta' nèng bhândhing bân Nabi Daud, ta' nèng bhândhing. Bân Nabi Musa, ta' nèng bhândhing Nabi Muhammad. Bahkan ta' langkong, torè oladhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Torè oladhi. Solat saos, solatta Nabi Musa kènto è dâlem saarè samalem 50. Ghânjhârân pagghun 50. Èngghi. Rabu Nabi Muhammad bân ommatta, subhanallah. Solat pertamana 50, karna perjuangan Rasulullah, cè' cintana ka ommatta. Nyo'on kortingan dâ' Ghustè Allah. Mator èkorangè lèma', mator èkorangè lèma', mator èkorangè lèma', solat sè 50 akhèrra dhâddhi lèma' raka'at. Ghânjhârân ta' lowang pagghun 50. Alhamdulillah. Nèka solat lèma' ghi' bânnya' èotang laghi', Pak. Bân neng Buru Tèmor, èotang kadhâng. Sobbhuna èlang gara-gara amaèn domino. Dhuhur alako bhâko. Asar ghi' ta' laot. Maghribbhâ katondhu. Isya'an tèdung. Ya Allah, kol 12 pas enga' jâgâ. Dhing la jâgâ pas sama sossa, innalillah. Engko' ghi' ta' abhâjâng, kana'. Pas ngala' wudu, entar ka langghâr, so'-mahoso' adhep dâ' bârâ'. Usalli fardhas subhi, wad dhuhri, wal asri, wal maghribi, wal isya'i, oplosan lillahi ta'ala. Adhâbu malaèkat, "Oplos, Cong, oplos. Pong-pong ghi' bânnè dhunnya oplos. Ghu'-lagghu' la èoplosa kèya bân ko', Cong, èko." Ter salamet, amin. Allahumma amin. Kèto ghi' dhunnya, tarètan. Neng akhèrat laèn polè. Dâ' remma, ghu'-lagghu' kèto neng padang mahsyar. Serrèng dân kaulâ mator kèto. Nga'-ngènga'è, èngghi non ghi. Neng padang mahsyar, è bâkto ka'dinto kabâdâ'ân manossa masygulun ala nafsi, sibuk bâng-sèbâng. Rèng towa ta' mèkkèr ka ana', ana' ta' mèkkèr ka rèng towa, tarètan ta' mèkkèr ka tarètan, la-bhâlâ ta' mèkkèr ka la-bhâlâ, lakè ta' mèkkèr ka binè, binè ta' mèkkèr ka lakè. Ma' bisa makè, ma' ta' bisa apa. Kèto bâkto ka'dinto manossa dâri cèthak arè sacengkang. Sè tèdâ' tèma ngalkal, èkalènglèngè apoy naraka, tarètan. Kalabân kabâdâ'ân abhângkang èto, Pa'. Kamalowan è lowar, acem-macem manossa bâkto ka'dinto. Bâdâ sè pello dâlâ dâpa' ghân to'oddhâ bâdâ. Bâdâ sè pellona dâlâ dâpa' ghân bujellâ bâdâ. Bâdâ sè pellona dâlâ dâpa' ghân lè'èrra bâdâ. Bahkan ta' sakonè' manossa sè tasellem kalabân pellona abâ'na dhibi'. Ter salametta. Amin. Allahumma. Allah. Bâkto ka'dinto bâdâ orèng soleh neng pojo'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ orèng soleh neng pojo'an, arembhâk. Musibâ nèka. Musibâ dâ' remma, musibâ. Ommat ta' kèra kowat. Ommat nèka panas. Torè mènta syafa'at. Ca'èpon orèng soleh sè sèttong ghâto. Mènta syafa'at ka sèra? Karo para nabbhi, parappa'na aghilirâ kèsa. Bâkto ka'dinto para nabbhi aghâdhuwân korsè sadhâjâ, korsè kabessaran. Molaè dâri Nabbhi Adam sampè' dâ' nabbhina dân kaulâ ajunan, sadhâjâ aghâdhuwân korsè kabessaran. Partama sè èntarè Nabbhi Adam, mator dâ' Nabbhi Adam, "Ya Adam, anta abul basyar." Nabbhi Adam, ajunan kèto bapa'na manossa. Rèng seppona manossa ngèrèng parèngè syafa'at. Kèsa potona ajunan parappa'na panas. Napa dhâbuna Nabbhi Adam? "Nafsi, nafsi, bi'-dhibi' sèbâng." Engko' apa polè mèkkèrè embâ'ân, Cong? Engko' mèkkèrè engko' dhibi' ta' mampu, Cong. Engko' tako' ka dhukana Ghustè Allah. Arapa? Engko' pernah melanggar ka dhâbuna Ghustè Allah. Dâ' Allah adhâbu ka engko', "Dam, neng sowarghâ sè bâdâ è sowarghâ jiyâ, kaduwâi bân binèna. Wa la taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Kèng sènga', yâ, Dam, embâ'ân jhâ' semma' ka kajuwân kholdi rèya. Ternyata engko' bânnè karo semma', tapè sampè' ngakan ka buwâ kholdi jârèya. Engko' èdukanè bân Ghustè Allah sampè' èpakalowar dâri sowarghâ, èko. Satèya nafsi-nafsi, èko, Pa'. Tong. Mator ka nabbhi sè nomer duwâ', padâ nafsi-nafsi. Tello' nafsi-nafsi, sampè' dâ' Nabbhi Isa, pagghun nafsi-nafsi, bi'-dhibi' sèbâng. Totop lekkas, Allahumma shalli ala Muhammad. Totop lekkas, entar, orèng soleh kènto. Entar mator dâ' korsè sè nomer saghâmi'. Ternyata korsè sè nomer saghâmi' kènto sobung orèngnga. Pasèra sè aghâdhuwân korsè sè nomer saghâmi'? Nabbhina dân kaulâ ajunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ ka'emma makè. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèrè ka korsè, Pa', ta' mèkkèrè. Ta' mèkkèrè ka sowarghâ, ta' mèkkèrè ka panas Rasulullah. È ka'emma Rasulullah? Rasulullah asojud neng poncana tètè. Neng poncana sirat kèto asojud Rasulullah. Ta' èka'-aka', tarètan. Sampè' Allah adhâbu dâ' Nabbhi Muhammad, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak sal tu'ta." Angka' sèrana panjhennengngan Muhammad, ponapa sè èkasokanè bân panjhennengngan ngèrèng kadhâbu, bân abdhina bhâkal èparèngè Muhammad. Pagghun ta' nyangka, Pa'. Dhu kalèna, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak sal tu'ta." Pagghun ta' nyangka. Sampè' katello kalèna, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak sal tu'ta, isfa' tusaffa', ya Muhammad." Ngèrèng angka' sèrana panjhennengngan Muhammad, kadhâbu ponapa sè èkasokanè panjhennengngan, ngèrèng bân abdhina bhâkal èsambhâdhâni, isfa' tusaffa', parèngè syafa'at ka pasèra sè èkasokanè sareng panjhennengngan Muhammad. Lah, bâkto ka'dinto pas onga' Rasulullah, tarètan. Onga' pas asompa dâ' Ghustè Allah. Napa sompana Rasulullah? "Wallahi inni la arda min ummati wa wahidun finnar." Demi ajunan Ghustè, abdhina coma ta' ridho mon ommat abdhina tekka'a sèttong saos èpamaso' dâ' naraka sareng ajunan Ghustè. Alhamdulillah. Sakonè' aghi' kèto, tarètan. Dân kaulâ ajunan mon cinta ka Rasulullah, torè kalabân parpangghiyân bhuju' jhâmin samangkèn kènto, pabânnya' maca sholawat. "Man ahabba syai'an aktsara an dzikrihi," sapa-sapa orèng sè lebur ka orèng jiyâ pagghun segghut nyebbhut nyamana sè èkaleburi. Tuh. Èngghi. Nomer duwâ', Dhân kaulâ ajunan mon cinta ka Rasulullah, torè hubungan sareng Rasulullah kènto jhâ' papeggâ'. Dâ' remma carana nyambung silaturahmi? Ka pasèra? Ka olama. Ka pasèra? Ka orèng alim. Ka pasèra? Ka habaib. Ka pasèra? Ka durriyaèpon Rasulullah. Polana dhân kaulâ mator, Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' langkong nè, terakhir, Pak. Mbah Ambu. Awai-uwayan kabbhi nèka pon. Lalaèn, kennengnganna soko lalaèn, kennengnganna kodhung lalaèn. Mandhârân èpamoljâ'â. Amin, Allahumma. Dhân kaulâ mator polana samangkèn kènto cè' viral la. Napa? Dhân kaulâ segghut ètanya'aghi neng daerah Bhângkalan, daerah Sumenep. Ècèng-pancèng dhân kaulâ, Pak. Kadhi ponapa, Kèyaè? Ponapa èngghi? Tangghâpna ajunan tentang masalah nasab Alawi. Kan viral, ta' ghi, pa' ghi? Masalah habaib viral ghâto. Dhân kaulâ ajâwâb, Pak. Dhân kaulâ ta' nya'-bânnya'a, Kèyaè. Dhân kaulâ ta' ngangghuyâ kitab. Coma abdhina mator ka ajunan, abdhina kènto aghâdhuwân imam. Maksodda kadhi ponapa? Abdhina kènto aghâdhuwân imam. Imam abdhina kènto tabâta bân Banyuanyar. Salaghi Kè Faisal bin Abdul Hamid, Kè Hasbullah Muhammad Syamsul Arifin, pagghun cinta ka habaib, pagghun senneng ka habaib, Masduk bân katoronna pagghun cinta ka habaib. Mon sala kadhi ponapa? Kitabâng lagi, Pak. Mon sala kadhi ponapa? Ghâmpang jâwâbhân ghu'-lagghu' mon sala, Kè. Sompamana jhân ghun èhisab ghu'-lagghu', tanya'aghi bân malaèkat, "Masduk, embân ma' cinta ka Habib rowa? Jhâ' Habib rowa penipu." Ghâllu, ghâllu, ghâllu. Habib rowa penipu, ko-ngako. Arowa ngoca' katoronna Rasulullah. Ternyata arowa bânnè, Masduk. Ma' ghi' kacintaè. Dhân kaulâ bisa ajâwâb, dhân kaulâ cinta kènto malaèkat, ta' kor-sakor cinta. Dâ' remma, abdhina ngèrèng ghuru. Sapa ghuruna bân? Kèyaè Faisal bin Abdul Hamid, pottrana Kè Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud. Kè Ahmad Mahfud mantona Kè Abdul Majid. Kè Abdul Majid santrèna Syekhona Kholil. Kè Abdul Majid pottrana Kè Abdul Hamid bin Isbat, bin Isbat bin Ishak. Asambhung dâ' Wali Songo. Bânnya' sè nolongna ghu'-lagghu'. Alhamdulillah. Maso' akal, ta' ghi, pa' ghi? Maso' akal, Pak. Tapè sabhâligghâ mon sala, Pak. Sala bâji' dhân kaulâ ajunan. Habaib èca'-koca'è, ghârârâ-ghârârâ noro'. Pas sala ghu'-lagghu' maso' dâ' sowarghâ. Kèng mandhârân maso' dâ' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Maso' dâ' sowarghâ sadhâjâ, tarètan. Dhân kaulâ ajunan ngènoma aèng Talaga Kausar. Bâdâ Rasulullah neng ka'dissa', pas èparèksanè dhân kaulâ ajunan, "Sèra sampèyan?" "Abdhina ommatta ajunan. Abdhina cinta ka ajunan, èsto dâ' ka ajunan, amolod malolo, maca shalawat malolo." Ajâwâb Rasulullah, "Èngghi, kaulâ onèng. Kèng napa salana poto kaulâ ma' èkabâji'in bân sampèyan?" Napa èjâwâbbhâghina, Pak? Ajâwâbbhâ noro' Ki Maduddin. Sèra Ki Maduddin? Noro' napa? Mama Gufron. Makoli, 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 ka. Mon noro' ghuru, tabâta bân Banyuanyar, asambhung dâ' Syekhona Kholil, asambhung dâ' Wali Songo, insyaallah dhân kaulâ ajunan bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ kalakowan molaè dâri adâ' sampè' ètotop kalabân du'a, mandhârân sobhungnga dhâng-andhâng, tapè mandhârân langsungnga èkatarèma bân Ghustè Allah. Dhân kaulâ ajunan sadhâjâ mandhârân noro'a rombonganèpon Rasulullah, è budina Syekh Abdul Qadir Jailani, è budina Imam Syafi'i, è budina tabâta bân Banyuanyar. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto dâri abdhina, korang lebbina nyo'ona pangapora. Èto. Bhunten, Kè Nurul bâdâ. Saka'dinto dâri abdhina, korang lebbina nyo'ona pangapora. Du'a èatorraghi. Ghâto. Ghâto. Bhunten, Kè Nurul, malè bâ'na. Bhunten, kaulâ ta' bâdâ panjhennengngan, Bu. Malè ghenna' ghânto. Sakalè toh dâri abdhina. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ومزيده. يا رب، اللهم صل على سيدنا محمد. صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتنصرنا. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك.